E brezhoneg, penaos e lavaroc'h? Pignez. Pignez, ah ya, ah ya, pignez, ya, ya. Lod a lavar beskoulier, beskoulier, pignez muioc'h, hein. Pignez, ar bignez. Ar bignez ha ne ra ket a boan. Le, para, para, pa, le, le panari analgésique. Le premier des soumis des cas soumis à notre observation remonte bien loin dans nos souvenirs. Il y a de cela 25 à 30 ans. C'était un homme de 60 ans qui se présentait avec un panari à l'un des doigts de la main. La main et tout l'avant-bras étaient enflés. Nous constatons la nécrose de la phalange de l'ongle et lui proposons de pratiquer une incision pour arriver à l'extraction. Et comme le malade n'acceptait qu'avec un entrain modéré, nous ajoutons que l'incision serait comme un éclair qui n'aurait pas le temps de souffrir. Nous procédons à l'incision qui fut une assez large entaille. Quelle ne fut pas notre surprise de voir le calme de ce brave homme qui, à nos yeux, n'était pas précisément un héros et qui cependant n'avait pas sourcillé. Pas une plainte. Il eût été de bois qui n'en eût pas été autrement. C'est qu'il n'avait pas souffert, mais pas du tout souffert, nous affirmait-il. Nous étions tombés sur la première fois, pour la première fois sur un de ces, une de ces paralysies analgésiques des extrémités supérieures qui font le sujet de notre mémoire. Nous nous avons aussitôt, nous nous armons aussitôt d'une épingle et nous l'enfonçons sans éveiller de douleur dans divers points de la main et de l'avant-bras. Setu penaos en deus diskrivet ar c'hleñved-se hag a oa un tammig bihan evel ar syringomyelie, un tammig bihan evel, moarvat, hein, da c'houde e klasko d'ur blec'h e teu. Quoi. Setu le panari analgésique, ar bignez-pignez diboan, ha kaset da Bariz. Ha da c'houde-se la chorée fibrillaire hag a deuio le, le panari a vo anvet da c'houde-se la maladie de Morvan. Setu e anv zo war ar c'hleñved ivez, la maladie de Morvan. Ha da c'houde-se la chorée fibrillaire. E, hag a zo adarre skrivet gantañ da vont da Bariz. Chorée de Morvan, hag anvet ivez Chorée de Morvan. Hein. Variété rare de chorée caractérisée par des contractions fibrillaires apparaissant tout d'abord dans les muscles du mollet et la partie postérieure des cuisses pouvant s'étendre aux muscles du tronc et même à l'un des membres supérieurs, mais respectant toujours les muscles du cou et de la face. Ces secousses musculaires sont associées à de vives douleurs dans les membres, à des acroparesthésies, à des crises sudorales, à des éruptions cutanées, à des troubles psychiques. La maladie évolue lentement vers la guérison et semble provoquée par un virus neurotrope. Voilà, c'est une la chorée de fibrillaire de Morvan adarre. Setu bon, da ziskouez eo un den desket bras hag gouiziek hag ar pezh en deus skrivet a dalvezo evit ar vedisinerezh. Bon. Goude bezañ medisin hag asambles zoken eo mear. Mear. A veac'h deuet da chom e, la, e medisin e Laniliz, peseurt bloavezh oa deuet en-dro da Laniliz? 1848. Eo anvet da vear e miz Eost 1848. Da poent-se ez eus trizek kuzulier, trizek koñselier e gant ar mear. Alors, selaouomp neuze penaos e oa bet tremenet e miz Eost a-c'houde e penn-kentañ miz Gwengolo ar c'huzul kentañ. Garde an iliz. An aotrou mear! En o za ez eont, endra ma teu an aotrou Morvan er sal e pak paperioù gantañ dindan e gazel. Morvan, an holl guzulerien a zo amañ. Ma, digor eo an abadenn. Da gentañ, afer ar puñs a zo war ar blasenn. Ali on e vije lakaet er poum er puñs. Ar c'huzulier, er poum d'ober peseurt? Morvan, dizolo eo ar puñs a ouzh ar vat. An dour-glav az a en ennañ. Hag ar vugale a gustum taoler a bep seurt loustoni e-barzh. Er c'huzulier, Gast, d'ar veaj eo bet e Mose, aotrou mear! Morvan, ar pezh zo, louzet e vez an dour hag e teu kleñvedoù da heul diwarnañ. Er c'huzulier. Er pont ma'z aio da gêr deomp-se? E Lanniliz 'mañ ket an aour war ar raden? Morvan, akord oc'h pe n'oc'h ket? Kuzulier. Ya, ya, akord omp, aotrou maer, nemet da gêr ez aio deomp. Morvan, mat eo, votet eo. Da eil, Parrez Lanniliz hag hini Landeda ivez. Ni zo e Lanniliz amañ tud Landeda deus kemet en em sachañ o-unan. Nann, div barrez a zo dilezet, abandonet, pell diouzh a bep lec'h. N'eus empraz ebet na pont ebet war an div aber. Pont ebet hag an dourist ha pont an diaoul. En ur stuez emañ Pont-Krac'h, dare eo deomp kaout henchoù ha ponchoù nevez. Kuzulier, c'hwi zo vont da laerezh o douaroù, o douaroù labour digant ar beizanted evit ober henchoù bras, e-giz ma zo Leon Gwegan da c'houde-se. Hein? War an noazh e vezint lakaet ganeoc'h, sevel er pont a zo ker, Lanniliz n'eo ket pinvidik. Morvan, goulenn a rin gant an departamant ober al labourioù. Ya, ha dezho da baeañ ivez, n'eo ket enni. Akord oc'h e vije graet ur studiadenn evit ober er pont e Paluden war an Aber-Ac'h hag unan all e Treglonoù war an Aber Benniget. Unan all etre Lili ha Landeda ivez, kredabl. Ha unan omp ganeoc'h, aotrou maer, nemet Lanniliz eo berr ho lostoù, hein? Lostoù piv? Lostoù an arc'hant, aotrou maer. Votet eo. N'ho peo ket keuz, kredit ac'hanon. Ale, da drede bremañ. Tri dra er c'hoñseil, e lavar unan. Biskoazh kement-all, emañ ar maer nevez o vont d'ober ar revolusion amañ Lanniliz. Kalz a gleñvezoù a zeu war hor c'henvroiz, a lavar, abalamour ne daolont ket evezh d'en em c'hoalriñ, da gempenn o ziez, an tifoid, ar c'holera, ar vreac'h, an difteri. Pell zo e lavaran an dra-se, den a sello ac'hanomp-me. Eo alato, aotrou maer, ni zo selloù ac'hanoc'h. Morvan, an teil a vez berniet dirak an tiez. An dour-hañvouez a ruilh er fecher, ar vugale o c'hoarin eno leun o fenn a laou ha dilh. Oh, d'ar veaj eo bet e Mose, aotrou maer, ni Lanniliz amañ a zo evit ar gizoù kozh. C'hwi, aotrou medisin, a zo klask gwerzhañ louzeier deomp. Abalamour da yec'hed hor c'henvroiz e c'houlennan e vije kaset ar vered pelloc'h diouzh an iliz. Cheñch plas d'ar vered? N'eo ket gwir alato? Ha perak cheñch plas d'ar vered? Pezeogwir ez a ar jus d'ar c'horfoù marv e dour ar puñs. Hag an dra-se a lak an dud da gleñver. Cheñch plas d'ar vered? E-lec'h m'emañ an tud kozh, douar santel eo ar vered, biken na birviken ne vo cheñchet lec'h d'ar vered. Kentoc'h mervel, kentoc'h ni a varvo. Savet eo ar guzulerien en o za. Kounnar en enno. Ma, va ridell ganeoc'h, a lavar ar maer. Va dilez a roan d'ar gêr m'on Ar c'huzulier. Kit d'ar gêr, aotrou maer. Ar vered a chomo lec'h m'emañ. Bast alato. Cheñch plas d'ar vered, o doe benniget e aet eo ganto pak anezho-mañ. Ne oa ket chomet pell maer hein, Hermis. Morvan da vezañ, met chom a ra memestra 'vel kuzulier. Kuzulier e chom memestra. Met dont a rafe en-dro. Da poent-se e vefe plijadur er c'huzul, hein, er c'hoñseil, hein? Bremañ eo sioul an traoù alies, hein? Ni 'neus anavezet an dra 40 vloaz eo Plougerne, da poent-se e vefe berr er c'huzul, hein? Mais bon. Chomet eo kuzulier bihan memestra asambles gant e genvreur medisin Salzac e laka votiñ arc'hant evit ar re baour, klañv gant ar c'holera. Hag e bloavezh 1856, 56 eo anvet da vaer adarre, hag aze e chomo 14 vloaz maer, 14 vloaz. Hag e vo graet ganto er, er vered nevez, bloavezh 57. Ar boderien da c'houde-se, gouzout a reoc'h, e, e Lanniliz hag e, e Plouvian ez eus maread a dud, 200, 300 matre da amzer Morvan doare o vevañ diwar ar podoù, ar podoù pri a reont. Amañ ez eus unan, tiens. Ar, ar podoù a pri a reont. Hag levr zo nevez graet amañ e Lanniliz gant tud studierez ya-benn ar poderien. Hag ar pezh zo, e-barzh e vez livet el livaj a zo E diabarzh ivez, hag a zo plomm e-barzh, plomm, plomm. Hag poazhet fall a-walc'h, n'eo ket n'eo ket kreñv a-walc'h an tan. Peogwir an dra zo stalioù bihan, fournioù bihan, ferniel dre ma leverer, evit poazhañ ar podoù pri. A bep seurt podoù a zo, hein, traoù zo da lakaat war an doenn ivez, hag a bep seurt bon, dre na vezo. Ha na pezh zo, pa vez lakaet traoù trenk e-barzh, giz boeson trenk pe boued trenk gwineg pe traoù e-se, a gustum teuziñ en diabarzh ha dont e-touez ar boued. Hag ez eus bet kleñvejoù neuze, kleñvejoù ar plom a zo e galleg. Non, saturnism. Ya, ya. Hag ar prefed 'neus lakaet un ehan da lavaret eo arabat gwerzhañ ken deus ar pozioù-se peogwir e kleñver an dud kwa. Hag ar Morvan memestra laka laka cheñch an traoù a glask peogwir adal an dud-se a vezo taolet dont er-maez da glask o bara. Setu e teio a-benn memestra da lakaat ar prefed da chom a-za gant ma vo lavaret d'an dud e lavaro ar varc'hadourien pa 'z eont da werzhañ o fodoù, da poent-se ez eont da bell da werzhañ o fodoù gant kirri hag e teuont merc'h d'ar gêr bon. Hag da lavaret d'an dud arabat lakaat traoù trenk e-barzh quoi, arabat lakaat boued pe boeson, evachoù hag a vije fall da c'houde-se gant ar ploum a zo e-barzh quoi, arabat. Setu reiñ a reont kuzulioù d'an dud hag e-keit-se ez eus tud e klask ivez en doare all da da, da boazhañ anezho, tan kreñvoc'h, kreñvoc'h an tan, petamant el livadur, el livaj ha ne vije ket dañjerus. Ha da c'houde fin ar bloavezhioù triwac'h-kant e vezo adarre difennet ouzh ar re-se da werzhañ o zraoù hag e varvo ar vicher a-nebeudoù, hein, ar re ziwezhañ, an hini diwezhañ koef, ar c'hweh a zo bet. Ah ya, ya, ya. Ah ya, yoa ket kalz a dud ken. Petra a veze graet outañ? Ar c'hweh, ar c'hweh kozh. C'hweh c'est koef e galleg, hein, fin, brezhoneg e vez tra. Hein. Setu eñ eus memestra difennet ar boderien. Ar boderien oa brudet e pep lec'h, hein, ar boderez, ar boderez. Va, va, va mamm dime a va zad-kozh a oa bezhinaer, pesketaer e tremenañ he Laouig ar Moulier. Hag en oa bet peder merc'h da gentañ a-raok kaout paotr ebet hag e ranke ar merc'hed mont gant an tad d'an aod da droc'hañ bezhin kwa, d'an tali da c'hilhotin da setu ar vezhinerien all a rea goap o c'houta toare alo eo trist eo lato peus ket met martoloded faout evit setu ac'hanot en aod trist eo lato pije ket er paotr digas ma me zo vont da gas ar re-mañ d'ar boderez Da lakaat pep a zitig pri dezho. Ar zitig pri dezho kwa. D'ober paotred ganto er, bo er boderezh. Setu ur boderezh zo un dra memestra hein. Bon, setu da c'houde bet er paotr. Ya ya. Gant e zutig kig neuze. Ha da c'houde-se neuze afer ar bezhinier etre Lanniliz ha Landeda. Etre Lanniliz ha Landeda.